Puithiam Hnaṭuannak a tumpi 12. Nauneih hnu ih thianfaiter awknak. A tanglam ih daan pawl hi Israel mi hrangah Bawipa in Moses hnenah a pek. Nunau pakhat in fapa a hrin tikah thlatin a neihmi thi ruang ih mithiangfai lo ih ret a si bangtuk in ni 7 sung mithiangfai lo a si. Ni riatnak ni ah a fapa cu serhtan a si pei. Nunau nu cun a thiangfai lai hlan lo ni 33 a hngak hrih pei. A thiangfaiter awknak caan a kim lai hlan lo a thianghlimmi thil zianghman a tham lo pei ih puanthlang thianghlim sung khalah a lut lo pei. Fanu a hrin asile thlatin a neihmi thi ruang ih mithiangfai lo a si bangtuk in ni 14 sung mithiangfai lo a si. A thi suahnak ihsin a thiangfai lai hlan lo ni 66 sung a hngak pei. Fapa a hrin ih asilole fanu a hrin ih a thiangfaiter awknak caan a kim tikah kum 1 a timi tuufa pakhat mei-ur thawinak hrangah Bawipa ih umnak puanthlam lutnak sangka ih um puithiam hnenah a rak keng pei. Laileng pakhat asilole thuro pakhat khal sualthlah thawinak hrangah a rak keng pei. A kengmi thawinak cu puithiam in Bawipa hnenah a pek pei ih a borhhlawhnak cu thlenfai dingah a thawi pei. Cu lawngah nunau thiangfai ah a cang ding. Himi cu nauneih borhhlawh thianfainak ah nunau in a tuah ṭulmi daan a si. Nunau in tuufa pakhat hman a nei lo a si ahcun thuro pahnih asilole laileng pahnih, pakhat cu mei-ur thawinak hrangah, a dang pakhat cu sualthlah thawinak hrangah a keng pei. A borhhlawhnak thlenfai dingah puithiam in thawinak a tuahsak pei ih cu nu cu mithiangfai ah a cang ding. Puithiam Hnaṭuan a tumpi 12nak.